Halo, Yang. Ndak taraso lah azan subuah se urang lah, Yang. Iyo, Yang, sabanta se ari rasonyo. Yo, lalok lah kamu lai. Jadi, nah, kamu makan lah lai. Makan lah kamu. Eh, kamu lah. Eh, kamu lah. Kamu lah. Eh, kamu lah. Kamu lah. Jan makan lai. Eh, baa tu? Aku ni udah. Dek, kamu apa lai? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang di Balado. Video hari ini adalah video Parmin sanak. Parodi Minang yang ka barapo? 11. Yang ka-11. Di video Parmin yang ka-11 ko, kami akan membahas perbedaan urang yang lah lamo pacaran samo urang yang baru pacaran. Tapi, kami siko ndak baduo kini doh sanak. Ado bintang tamu sorang. Sesuai permintaan sanak-sanak. Sesuai permintaan sanak-sanak sajo. Sebelum mulai, jan lupo like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnya. Oke, selamat menonton. Kamu ni puasa apo? Aku puasa salat, salat, Cek, ya. Salat? Lai kanyang kamu iko tu? Lai, aku sadang diet. Oh, diet. Dah, pasan cek dah. Di siko, ha? Iyo, kanakan tu nambah-nambah ambiak nasi se, kanakan. Oh, iyo, iyo, iyo. Pasan, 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 kanakan. Oh, salad, Cik Om. Ah, salad, Cik. Salad. Salad, Cik, tu. Capcin. Capcin, tu. Ah, itu salah. Itu sajo. Aia putiah, Cik. Aia putiah, Cik, yo. Tunggu siko yo, kanakan, yo. Oke, Om. Si Om karajo siko lo, kamu, ah? Si Om mah tu? Si Om yang apo, corona patang? Oh, Om virus si corona. Patang tu. Iyo, iyo, tahu kamu kan? Oh, iyo. Iyo, iyo. Ndak ka pasan makanan yo? Pasan lah kamu. Pasan aja. Iyo. Om, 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 pasan, Om. Apo pasan, kanakan? Itu pacaran, pasan, Om. Apo pasan, kanakan? Bakso gorengnya ada. Ah, bakso goreng. Yo, ado. Mie ayamnya ciek. Ayo, mie ayam ciek, yo. Yo. Terus ayam crispy-nya ciek. Ayam crispy. Iyo. Tuh. Kentang goreng ado? Ado, ado, ado. Kentang goreng ciek. Kentang goreng yo lo. Iyo. Chicken katsu ciek. Nasi goreng. Nasi goreng. Gorengnya bisa pakai mie goreng. Bisa, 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 bisa. Terus minumnya jus semangka ciek deh. Jus semangka ciek. Ah, itu air mineral ciek. Ah, iyo. Tunggu kanakan yo, Om Ben tadi. Banyak kamu masan lai. Yo, urang minta lah. Mak lagi makan urang sakampuang kamu. Iyo. Sayang. Halo, sayang. Lah makan kamu? Alun lai, ndak selero aku makan doh. Cubo caliak ka muko pintu. Ado Om Jin bawa makanan favorit kamu, mah. GoFood. Deh, makasih, sayang. Pengertian kamu lai. Halo. Lagi di ma kamu? Di rumah. Oh, di rumah. Oh, iyolah. Iyolah. Yang, Yang, kamu tahu ndak si Tina? Nah, ya, si Tina, si Tina. Si Tina tu nyo lah punyo cowok baru kini. Oh, lah punyo cowok baru nyo? Ndak si Zul, eh? Ndak, si Zul tu lah nyo selingkuhan. Oh, parah si Tina, Yang. Eh, kamu tahu ndak si Tina yang nyelingkuhin si Zul patang ko? Nah, dari itu. Nyo baliak liak samo si Zul tu. Hah? Tu? Dia kan undangan aku ko. Ai. Tahu ya? Si Tina yang korban corona tu kan? Kan ndak kamu undangan aku doh. Ai, ai. Kamu, eh. Ai, si Tina tu emang yo kanai corona tu, nyo dari Malaysia patang tu kan. Terus siko tu lah sakik tu lah kanai virus corona yo nyo. Eh, tas, tas, tas. Ya, ya, pas kamu tinggal, eh. Halo, Yang. Halo, Yang. Lah makan kamu? Alah, kamu lah makan? Alah, itu lagi manga kamu? Lagi mikian kamu. Kamu lagi makan? Lagi mikian kamu lo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma kamu? Di rumah. Oh, di rumah. Lalu, lalu. Di mana? Halo, Yang. Ndak taraso lah azan subuah se urang lah, Yang. Iyo, Yang. Sabanta se ari rasonyo. Yo, lalok lah kamu lai. Jadi, nah, kamu makan lah lai. Makan lah kamu. Eh, kamu lah. Eh, kamu lah. Kamu lah. Eh, kamu lah. Kamu lah. Nah, jan nonton lai. Eh, baa tu? Aku nio danga kamu bakaruak. Deh, kamu, bye. Oke, sanak, itu tadi perbedaan urang yang lah lamo pacaran dan urang yang baru pacaran. Terima kasih lah nonton video ko sampai habis. Dan terima kasih ka Orin yang lah mambantu kami untuk mambuek video ko. Sanak-sanak bisa follow Instagram Orin. Namo Instagramnyo, Orin? Rinda Febriola. Rinda Febriola, atau awak tulis namo di bawah ko. Jan lupo like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnyo. Semoga sanak terhibur. Sekian dari kami. Pinang di bawah duo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.